Рогьалил какил суннат бала фаризаяб как балелде цебе. Гьеб как, масала, цӀакъ муаккадаб, аварагас тӀадчӀей гьабураб, рес букӀаго, масала, нилъеца тезе бегьулареб, гьединаб кӀвар бугеб как ккола. ХӀатта ХӀасанул Басри гӀадинал, цинги цо-цо Абу ХӀанифа мазгьабалъул имамзабазул цо-цо гӀалимзаби, цо-цояз абулеб буго, гьеб рогьалил какалда цебе балеб кӀиго ракагӀат суннат фаризаяб бугинцин абулел гӀалимзабиги руго. Гьеб фаризаяб как хирияб букӀиналда тӀоритӀел гьабула кьучӀаб имам Муслимица бицараб хӀадисалъ. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها». Рогьалил суннатаб кӀиго ракагӀат дуниялалдасаги, дуниялалда бугебщинаб жоялдасаги лъикӀаб бугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Жеги аварагас абулеб буго Байгьакъияс бицараб хӀадисалда: «لا يحافظ على ركعتي الفجر إلا أواب». Кидаго тӀадчӀей гьабуларо рогьалил кӀиго ракагӀаталда Аллагьасде вуссарав, Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадат гьабулев камилав чияс гуронани. Гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жеги аварагасул хӀадисалда буго, гьеб рогьалил кӀиябго ракагӀаталъул хӀакъалъулъ бачӀараб, «لهما», аварагас абулеб буго, гьеб кӀиябго ракагӀат, «أحب إلي من الدنيا جميعا», гьеб дие дуниялдасаги, дуниялда бугебщинаб жоялдасаги бокьулилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Аллагь разилъаяй ГӀайшатидасаги бицана, гьелъ абулеб буго, Аллагьасул Расулас рогьалил суннатаб какалдагӀан тӀадчӀей гьабулеб как дида бихьичӀин абулеб буго, ай, суннатал каказда гьоркьоб. ХӀатта абулеб буго, сапаралда вугеб мехалъги, гӀузру бугонигицин аварагас гьеб толеб букӀинчӀиланги буго. Гьеб кӀиябго ракагӀаталъул хӀакъалъулъ жеги аварагасул хӀадисалда буго, Абу Давудица бицараб хӀадис: «لا تدعوا ركعتي الفجر فإن فيها الرغائب». Нужеца рогьалил кӀиябго ракагӀат суннатаб как бачӀого тоге, гьелда жаниб буго нужер аниш, гьелда жаниб буго нужер мурад, гьелда жаниб буго, масала, нужее бокьараб жоялда нуж щвей. Жеги хириясул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго: «لا تدعوا ركعتي الفجر ولو طردتكم الخيل». Нужеца рогьалил кӀиябго ракагӀат тоге, нужеда тӀаде, масала, чуяз гьужум гьабулеб бугонаниги, чуяздаги рекӀун, масала, аскар тӀаде бачӀулеб бугонаниги, нужеца гьеб кӀиябго ракагӀат тогейин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб кӀиябго ракагӀаталъул тӀоцебесеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб «Къул я айюгьал кафирун» цӀализе суннатаб буго. КӀиабилеб ракагӀаталда «Къул гьуваллагьу ахӀад» цӀализе суннатаб буго. Гьединго аварагасдасан бачӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб кӀиябго ракагӀаталъул тӀоцебесеб ракагӀаталда аварагас «Къулу аманна биллагьи» абураб, Алу ГӀимраналъул 136-абилеб аяталъул аят цӀаланилан абулеб буго, 136-абилеб аят цӀаланила тӀоцебесеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб. КӀиабилеб ракагӀаталда Суратун Нисаалъул 64-абилеб аят цӀаланиланги буго. Жеги аварагасул хӀадис буго, гьеб кӀиябго ракагӀаталда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, алхӀамалда хадуб цебесеб ракагӀаталда «Алам нашрахӀ лака садрак» абураб аят, сурат цӀаланила, кӀиабилеб ракагӀаталда «Алам тара кайфа фагӀала» абураб сурат цӀаланиланги буго. ХӀатта абулеб буго, гьеб кӀиябго сурат, ай, рогьалил какалда хадуб, тӀоцебесеб ракагӀаталда «Алам нашрахӀги» цӀаланани, кӀиабилеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб «Алам тараги» цӀаланани, гьеб цӀалараб къоялъ гьев чиясда квешлъи бихьуларила, зарал гьесда хъатӀуларилан буго. Имам Гъазалияс абулеб буго, «Фи расаилил хӀажат» абулеб тӀехьалда имам Гъазалияс абулеб буго, салихӀиназул цоясасан нижеда рагӀанила, камилал авлияазул цоясасан, рогьалил какил кӀиябго ракагӀаталда жаниб «Алам нашрахӀги», «Алам тараги» цӀаланани, кинабниги тушманасул квер гъосде гӀунтӀуларила. Цинги ал тушманасе гьесде тӀаде, масала, Аллагьас нухги къалила. Гьебги хӀалбихьараб, шаклъи гьечӀеб жо бугин абулеб буго имам Гъазалияс. Гьединлъидал гьеб кӀиябго ракагӀаталда, масала, батӀи-батӀиял суратал аварагасдасан цӀаланин абун бачӀун бугелъул, алхӀам бищун лъикӀаб буго, кел киналго рачӀарал гьеб какилъ данде гьаризе. Кин? ТӀоцебесеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб гьагъаб аят лъанани, гьеб аят цӀалила, лъачӀонани, «Алам нашрахӀ» цӀалила, кӀиабилеб ракагӀат, гьелда хадуб «Къул я айюгьал кафирунги» цӀалила, тӀоцебесеб ракагӀаталда. КӀиабилеб ракагӀаталдаги алхӀамалда хадуб аятги цӀалила, лъачӀони цӀаличӀого тела, Хадуб цинги Алам тараги, Къул гьуваллагьу ахӀадги цӀалила. Гьеб мехалъ цинги нилъ ккола аварагасул киналниги гьеб какалда суратазда сверухъ бачӀарабщинаб хӀадисалда гӀамал гьабурал чагӀи. Аллагьас нилъее гьеб рогьалил как камилго базе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги.